Yén suba tutup dengan ulung begini, suba tutup. Nyuh ngerti. Iya, iya. Sing kanti modél ulung. Nak bedes lah ulung, pas modél ini ada mongkot. Bisa masih ulung. Ya. Makanya mriki, yén ini kekayaan kan sampun ya, nika. Nah, ingat ngerti dong, kan? Iya. Masih ngarep ke pengepul. Kénten. Iya. Sampun. Nah, ini. Yang dia pun demo masyarakat. Madé, Segara, paling bagus né anak mémé. Seken paling bagus setiang manyama ajak dua. Adik yang dua sih orang bagus. Bekéweh. Saudara Galung kan ini, anu. Tiang mau ngorang kan mémé tiang. Lewat umur tiang 25 tiban, tiang kan nyentana begitu, Pak. Mé, yén lewat umur tiang 25 tiban, tiang kan nyentana, Mé. Kuala besik ka pangidih tiang, Mé. Yén misalkan ngalih ané jaen kéngkén, Luh? Yén ngalih ané jaen, ketengahan jaga terlibat nano-nano rasané. Mana juga mesti suami jagain lu. Secara mau coba marunak dengan ini. Hai, Bli Gedé. Oh, besuan jong Leo. Lamun belikan panjang. Suba suud nyadok lawang. Sampun. Yang lawang sini, Lek. Lawang, Lek, sing. Lawang sing, Lek, sing. Lawang itu, Lek, sing. Lawang bukan. Ada lawang bukan. Ada. Ada. Asalnya mana ngadok, ibu mau bungkus lagi dia. Nah, aku langsung bungkus, saya siap. Oh, cintanya nasi jingo. Apa, eh? Wéh, wéh, Bli. Bli. Ini aduk nih, belinya daun nih. Wah. Iya, nih orang lagi. Loh, lawan, eh. Oh, gitu nih, loh. Murah ya, murah. dadi kéto mani korian.